Nah, Alhamdulillah ala kulli hal. Tadi agak sedikit panik karena tiba-tiba gitu, tapi Alhamdulillah ini udah masuk lagi ke rumah, udah aman. Terima kasih sudah menunggu dengan sangat sabar. Jazakumullah khair ala sabrukum wa intizarakum. Sehat-sehat, Alhamdulillah. Istiqomah semuanya. Akhwat semuanya sehat, apa kabar? Insya Allah sehat Ustazah. Sebagaimana guru kita yang sehat, penuh bahagia. Masya Allah, Alhamdulillah. Dan semoga Ustazah selalu Allah lindungi, Allah Amin berikan wa penyembuhan. iyyakum. Wa iyyakum Ya udah kadzalik. Ustazah, karena waktu sudah semakin malam, langsung aja ke acara inti yang akan disampaikan oleh Ustazah Rozi Syifa dengan segala hormat, waktu dan tempat dipersilahkan. Tafadhol. Jazakillah khair. Jazakillah khair. Akramakillah. Wa jazakumullah khair akhwat semuanya karena menunggu dengan sangat sabar. Alhamdulillah kita ditakdirkan berjumpa lagi pada malam ni walaupun dengan penuh drama sikit tadi pada awal-awal. Tadi sebenarnya dah set dah depan depan iPad untuk buat kelas semuanya, tapi subhanallah qadarullah memang ada je lah kan, dan alhamdulillah memang kita bersyukur sebab walaupun yang berlaku tu menakutkan ataupun membuat kerisauan tu timbul dalam hati, akan tetapi tidak terjadi yang kita tak mampu, ya kan? Dan walaupun di awal mungkin kita merasa itu kita tak mampu, ketika Allah menguji kita dengan sesuatu perkara, maka di situ kita akan merasa mampu ketika kita bersama dengan Allah yang Maha Berkuasa. Jadi insya-Allah Ta'ala semoga Allah mampukan kita, semoga Allah layakkan kita untuk mendapat ujiannya seperti ujian-ujian para awliya. Oh Ustaz tak, okay, tadi admin tak bagi tahu. Ustaz ada emergency sikit tadi. Ada musibah yang kena dekat jiran. Rumah jiran terbakar qadarullah. Tapi Alhamdulillah kita semua selamat. Cumanya memanglah Alhamdulillah dalam keadaan yang waktu sekejap tu yang kita panik kan. Tapi insyaAllah khair berkat doa antum semua dalam keadaan khair insyaAllah. Baik. So kita sambung pengajian kita pada kelas malam ni. Tadi dah baca apa nama zikir rejab, dah baca apa tadi buat sama-sama? Buat doa sama-sama ke? Memang lost sikit hari ni. Sebab masuk je dah terus start kan. Selalunya dengar dulu, baca niat dulu, baca doa dulu. So Alhamdulillah malam ni memang takdirnya macam tu. Terus mula dan kadang dunia tidak memberikan kita waktu untuk bersiap. Maksudnya kalau perempuan ni kan dia akan mengambil waktu sedikit lama untuk mempersiapkan dirinya. Macam nak pakai tudung, nak pakai baju yang sedikit cantik, menutup aurat. Lepas tu nak mempersiapkan mental ni untuk keluar, apalagi kalau dah jadi ibu-ibu, kalau dah jadi isteri orang, ya kan. Jadi dia, nak keluar dari rumah tu kena bersiap lah. Kalau orang Melayu kata bersiap. Memang adalah lama awak ni bersiap. Selalunya kalau suami beritahu kat isteri kan. Tapi dunia tak seperti itu. Mungkin Allah berikan kita suami yang sabar untuk menunggu isterinya bersiap ke belanja ke shopping ke. Kalau orang Indonesia kata belanja tu shopping. Kalau orang Melayu kata belanja tu traktir. Jadi kita Masya Allah lah kita meraihkan kita punya kepelbagaian bahasa dalam grup kita ni Masya Allah. Sebab ada yang dari Indonesia, ada yang dari Malaysia, ada yang dari Singapura dan Brunei Masya Allah lah. Jadi kita faham-faham dekat situ ada perbezaan. Jadi subhanallah kadang-kala kita okey malam ni saya minta izin tak open kamera dulu sebab memang dalam keadaan yang porak-poranda sikit tadi lepas keluar rumah. Jadi insya-Allah malam ni kita fokus kat share screen dulu biiznillah taala. So, seperti kita tadi, dunia kadang-kadang tidak memberikan kita waktu untuk bersiap dan bukan setiap perkara yang kita dah persiapkan kadang tak jadi, ya kan? Tapi kadang itulah dia kehidupan dan kita terima seadanya sebab Allah SWT dah takdirkan dan tetapkan yang terbaik untuk kita semua. Baik, untuk malam ni Alhamdulillah, kita dah kelas keempat dah ni, Masya Allah rasanya kan? Akhwat admin kalau betul, kalau ada yang uh, keep track dari awal kelas, kayaknya ni dah kelas keempat kalau tak salah. Sebab di kalender Ustazah pun saya taruh keempat dah hari ni. Ya kan? Masya Allah. Kelas kitab keempat taklimnya. Ya betul. Masya Allah. Jadi kita berkumpul dalam Raudatul Muhibbin ataupun halaqah kita panggil sebab kita panggil kelas kitab kan, kelas berkitab mengikuti ataupun membaca bersama kitab Imam Qayyim Al-Jauziyah iaitu kitab Raudatul Muhibbin. Jadi insya-Allah kita akan sambung pada kelas yang lepas kita baru sampai ke
muka surat keberapa? Ingat lagi tak? Muka surat keberapa dah? Kita tengok dalam kita punya nota. Kalau saya tengok screenshot dia, dah sampai ke muka surat 9, kan? Okey, baik. Jadi, kita tengok muka surat 9 kat sini. Bismillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semua dah, kalau dalam keadaan terdiam atau sedang tidak berzikir, banyak-banyakkan menyebut dengan lisan Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ni adalah zikir kita cakap default. Lidah kita kalau tengah tak cakap apa-apa, tengah menunggu, okeylah salawat, istighfar, kemudian Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Sebab hati-hati yang rindu tu, dia daripada sekarang dia dah rindu Ramadan. Dia bukan bila besok, dalam minggu depan, tinggal 10 hari Ramadan baru dia minta ke Allah, ya Allah sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Tidak. Sebab kalau minta last minute tu, kita pula yang panik, ya kan? Jadi macam macam hari tu hari raya, kalau di Malaysia kan hari tu tiba-tiba besoknya hari raya. Tu orang panggil hari raya, HURRY. Jadi cepat-cepat. Kita dalam kehidupan pun memang ada waktu yang kena cepat. Tapi ketika berjumpa dengan bulan Ramadan tu, dari awal kita sudah mempersiapkan hati. Makanya kita minta, ya Allah berkatilah kami di bulan Rajab dan Sya'ban, kemudian sampaikan kami di bulan Ramadan. Baik. Murajaan sedikit, pada kelas lepas kita ambil daripada bahagian nafsul ammarah bisu'. Al-ammarah bukan pakai huruf ain, pakai huruf hamzah, al-ammarah. Kemudian ada nafsu al-mutmainnah. Ini adalah perjuangan seumur hidup. Kalau ada orang yang dia cakap, Ustazah, saya ni rasanya seumur hidup memperjuangkan nafsu je. Saya nak upgrade nafsu, turun lagi level yang bawah. Kenapa? Saya banyak bandingkan hidup saya dengan hidup orang lain. Ya kan? Dengan social media sekarang senang je. Kita buka social media, kita nampak hidup orang, wah dia pakai kereta ini, tudung brand ini, baju macam ini, ya suaminya bawa dia jalan-jalan kemana-mana gitu misalkan. Dan banyak sekali yang baru-baru ni komplain ataupun mungkin mengadulah, bukan komplain lah, mengadulah, curhat lah katanya, Ustazah saya rasa hidup saya ni gitu-gitu je. Ya saya ibunya anak-anak, habis tu suami saya pergi kerja, balik rumah, saya punya nafsu ni seakan-akan tiap hari diuji terus. Padahal saya masuk kelas gitu kan. Jadi Ustazah tanya, kalau menurut kamu hidup yang sebenarnya tu macam mana? Kata dia, Ustazah, hidup yang sebenar yang pengen saya hidup tu, yang saya nak lalui, yang saya nak experience, ya. Saya nak pengalaman hidup tu macam orang-orang di luar negara tu, Ustazah. Saya nak berjalan. Kalau tak di luar negara pun saya nak at least 1 tahun tu dapatlah pergi berjalan. Sebab ada katanya Imam Syafi'i, Imam Ghazali banyak memberikan nasihat, pergilah jalan di atas muka bumi, tengok ciptaan Allah tu. Dan beliau juga quote dengan Ustazah, katanya siru fil ard, Ustazah. Jadi saya nak buat tu, tapi ya financial, secara orang tua saya pun dalam keadaan yang jompo, dalam keadaan umurnya sudah tua, ya kan, sudah lanjut usia. Kemudian adik-adik saya pun depend on saya banyak yang bergantung kepada saya, anak pertama gitu. Jadi katanya, saya rasa saya tak dapat hidup dengan sepenuhnya. Jadi dekat tu saya kata, mungkin kamu percaya bahawa hidup sepenuhnya tu pergi travelling di setiap negara di dunia, misalkan. Ataupun ada orang yang dia stuck dalam pekerjaan dia, sibuklah hari-hari. Pagi je bangun tidur, solat subuh, mungkin wirid sekejap tak sempat, lepas tu pergi cepat keluar kerja untuk supaya tidak sampai stuck dalam traffic jam, ya kan? Mungkin dia kata, saya nak berhenti kerja lah, misalkan. Saya nak pergi jalan-jalan keliling dunia. Saya nak macam, ini adalah namanya romanticization. Okay? So, kenapa kita cakap pasal benda ni adalah, ini adalah konsep yang sangat penting dibawa naik. Ya. Romanticization. Kalau orang bilang romantik, itu adalah apa? Romantis, kan? Kalau orang Arab cakap romansiyah, maksudnya apa? Ini dari perkataan apa ni? Adakah daripada orang Rom, daripada orang Itali? Tak juga. Tapi maksudnya perkataan ini membawa konotasi negatif dan positif pada waktu yang sama. Kalau kita cakap romanticization ni, maksudnya kalau orang Inggeris cakap melihat dunia dengan kacamata warna pink. Jadi bayangkan kita pakai kacamata, kacamata ni macam inilah bentuk dia, ya kan? Dalam ini kok miring, macam pecah pula kacamata dia. Tak apalah, yang penting nampaklah tu spek kan, cermin mata. Ini kantanya, lensa dia warna pink. Orang panggil ni sebagai rose colored glasses. Ustazah pas kali pertama belajar konsep ini, Ustazah macam, emang kenapa tak warna lain? Orang kita suka warna ungu, pakailah je dia warna ungu. Tapi rupanya
kalau di Perancis itu mereka mendesain kacamata macam ni kan. Warnanya warna pink ni dia nampak macam lebih imut orang yang pakai itu, dan ketika kita pakai tu dunia macam sedikit lebih cantik, sedikit lebih indah. Jadi kalau tengah hujan pakai kacamata yang warna pink ni, kita melihat cara kita melihat dunia tu berubah gitu loh. Jadi jangan kita melihat dunia itu melalui ini. Intinya tu macam itulah. Romanticization tu adalah melihat dunia, melihat melalui kacamata rose colored glasses ni macam warna pink. Ini sebenarnya apa? Mimpi-mimpi indah. Mimpi-mimpi sementara yang dekat dunia tu. Mimpi-mimpi yang kita cakap temporary. Mimpi-mimpi indah sementara. Romanticization adalah bila kita melihat satu keadaan, kita nampak macam, wah dia masak, tapi dia masaknya bukan di dapur yang berantakan, bukan di dapur yang bersepah, tak. Dia masak di dapur yang ada bunyi burung, lepas tu ada bunyi air di belakang, wangi gitu kan. Kalau nak buat susu, buat dari scratch, ada lembunya, dia yang sendiri perah susunya, atau bunga di taman, dia makannya bukan cuma pakai sayur, pakai ulam, pakai bunga. Jadi macam, wah indah gitu, hidup macam putri gitu kan. Ini yang kita lihat di social media. Jadi konsep romanticization ini membuat nafsu kita semakin membuak-buak. Membuat nafsu kita semakin degil. Membuat nafsu kita semakin tak mahu ditahdzib wa ta'dib. Kalau di sini yang kita diajarkan, keburukan nafsu amarah bisu menjadikan ia sebagai penyakit. Maka, Ustazah pengen ceritalah, ada murid Ustazah kemarin ni, Masya Allah Ustazah tak sebut nama dia, tak sebut nama beliau, tapi beliau kemarin sempat ngasih macam hadiah gitu kan. Jadi kita kalau dalam Islam ada konsep tahadu tahabu, ya kan? Kalau orang tu bagi hadiah, kita bagi hadiah balik dekat orang tu. Ini bukan konsep yang kalau dia bagi kita kena bagi, tak, bukan. Tapi dalam konsep dalam hadis itu, hadis Nabi Muhammad SAW katanya, kalau kamu saling memberi hadiah itu kamu akan saling mencintai, saling menyayangi. Bukanlah konsep kalau saya bagi hadiah kamu kena cinta dekat saya, kena sayang dekat saya. Tak, tapi itu konsepnya yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW dalam hadis sebagian daripada akhlak mahmudah. Okey. Nah sekarang murid yang satu dia ngasih hadiah. Hadiahnya yang sudah dah pingin lama banget. Yang sudah lihat tuh macam, nak belilah tapi mahal gitu kan. Tapi tak apalah, bismillah. Kita salawatkan, kita cakap, ya Allah saya nak ini, tapi kalau khair untuk saya dapat. Kalau tak apalah. Diberikan hadiah itu sama murid Ustazah. Jadi Ustazah kayak macam, ini apa ya, nak berikan hadiah balik ke dia gitu. Jadi kita belilah yang kita tahu dia suka gitu. Sampai ke dia bilang macam ni, Ustazah, maaf ya saya tak boleh terima hadiahnya karena saya sedang mentahzib nafsu saya. Ya Allah, jadi di situ kita jadi ketawa gitu kan. Saya yang menerima hadiah bahagia karena nafsu saya sudah merasa dimanja gitu. Nah intinya si ukhti tadi ini mengajarkan Ustazah sendiri. Di situ prosesnya kita belajar. Kadangkala nafsu kita tuh harus dibilang ke dia, no, jangan, tak usahlah dulu. Tunggu dulu, sabar dulu. Untuk apa? Agar kita mentahdzib dan mentakdib dia. Nanti hari ini yang konsep romanticization ni antum boleh baca dengan lebih lanjut lah. Ini yang sudah terangkan tadi tu simple je. Nak bagi tahu bahwa sekarang dengan teknologi yang lebih mudah kita ini mengcompare hidup kita dengan hidup orang lain, mau itu status solihah ke tak solihah. Bukanlah Ustazah orang yang dia berhijab, dia tengok orang yang pakai bikini misalkan di pantai, terus dia kepengen, naknya pakai bikini. Tak, dia tak harus melihat hal-hal yang tak soleha. Melihat hal-hal yang soleha pun kadang-kadang hati kita merasa menggerutu. Merasa, hidupku kok tak indah ya? Hidup orang lain kok indah ya? Dia dapat suami soleh, dia dapat anak yang hafal Quran, dia dapat rumah yang nyaman gitu. Kadang hal-hal yang kita cemburukan itu bukan pun hal-hal yang toksik atau hal-hal yang maksiat, tidak. Tapi kita di level yang kita masih mencemburui dunianya orang lain. Nah disitulah nafsu itu masih juga merasa dia harus dimanjakan, meronta-ronta. Nah disitu bahaya. Kalau misalkan Ustazah cakap, kalau macam itu tak boleh lah suka tengok orang hidup orang lain yang solehah Ustazah. Bukan. Tapi kita kena fokus kepada dua perkara. Ghibtoh. Ya kan? Masih ingat konsep ghibtoh yang pernah kita sebutkan di awal kemarin. Sebab kita cakap kalau dalam syurga dia tak ada lagi konsep cemburu atau hasad dengki atau macam teringin orang lain punya. Sebab apa yang kita nak Allah dah berikan kepada kita direct, ya kan? Nah, ghibtah ini hanya yajuz fil islami li syai'aini, ada dua perkara saja. Fil ilmi wa fil mali. Tapi ini pun mali, ini ada bintang saya taruh di sini karena ini adalah duit yang diberikan oleh Allah dan dia sebarkan balik pada manusia. Nah, di sini orang yang dia punya ilmu. Ini apa nih? Jealous ataupun teringin ataupun rasa macam jealous, tapi jealous yang dibenarkan dalam Islam. Nah, ini ghibtah namanya. Ghibtah ni hanya dibenarkan dalam Islam dua perkara. Satu adalah kepada ilmu ataupun
knowledge, ya, ilmu apa? Ilmu yang dipelajari tentang Allah SWT dan dia kemudian langsung mengajarkannya kembali pada orang lain dan dia semangat dalam menuntut ilmunya, ya kan? Kemudian yang kedua adalah harta, tapi bukan harta yang wah korupsi, harta yang wah boleh beli rumah 10 M, ya 10 miliar gitu, ataupun apalah pakai bag branded ke apa, tak adalah, tak usah, yang hal-hal macam itu tak perlu di hasad dengkikan, tak perlu dijealouskan. Walaupun memang sekarang senang je, ya kan? Senang je untuk orang tu dia nak hasad dengki ketika dia melihat apa yang orang lain punya yang dia tidak punya, ya kan? Nah, dekat sini Ustazah nak share hadis ini sebab bercerita tentang Sayyidina, kalau saya tak salah yang meriwayatkan hadis ni Sayyidina Ibnu Umar, ya. Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, kalau Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Anyways, so pointing to the hadis tadi, ghibtah ini kalau dalam hadis tadi dia menyebutkan tentang la hasad. Okey, ini hadisnya. Saya tulislah kat sini. Ataupun nak susah ini aja. Sekejap kita tengok kalau boleh copy paste dari Google. Ada tentang hadis ini yang bercerita tentang tidak ada hasad dengki kecuali dalam 2 perkara. Kalau boleh, 2 perkara ini kamu nak hasad dengki, bukan hasad dengki sih, kamu macam-macam nak teringin kan, rasa pengennya Ustazah nak macam tu juga, nak macam dia juga. Yang pertama ilmu dulu. Kenapa dia mula dengan ilmu dulu? Sebab kalau kita tidak melihat ilmu yang ada pada seseorang, di situ ilmu pun ada banyak jenis. Nanti insyaAllah kita belajar banyaknya, kita nak belajar hari ini, Ahwat. Tapi tak apa. InsyaAllah kita akan bahas satu demi satu dengan tenang. Tunggu, saya tengok dulu. Ada tak yang sudah hantar dekat sini? Nombor 10. Okey, jadi hari ni insyaAllah kita try ambil one page lah daripada sini. Yes. Jadi, akhwat, excited ni. Dah lama tak kelas. Kelas pun sekali sebulan kan. Jadi macam bila nak mengajar tu, semua nak disebut. Pelan-pelan dulu kita insyaAllah. Jadi, mana tadi? Akhwat jangan pening tau, pelan-pelan. Sudah bilangnya pelan-pelan tapi kok excited banget. Okay. Jadi dekat sini ada ilmun dan ada malun. Okay. Nanti dalam ilmu dan harta. Tapi kat sini sudah taruh bintang karena harta ini dia kata spesifiknya apa. Okay, nanti tengok. Nah, sekarang saya nak share 2 riwayat hadis ini. Okay, bukan satu je, 2 dulu. Yang pertama, ini daripada hadis Sahih Muslim. Ada satunya lagi daripada hadis Sahih Bukhari. Hadis Sahih Bukhari. Nah, jadi dekat sini kita nak bagi tahu bahawa ada 2 jenis hal yang kalau dalam Islam boleh ada rasa teringin. Yang lain tak payah teringin. Tapi dalam ini hadis ni dia bagi tahu menggunakan kata la hasada. Ya. La hasada. Apa maksud la hasada? La hasada ni jangan ada hasad dengki dalam hatimu kecuali dalam 2 perkara je. Okey. Nah, 2 perkara ni dijelaskan dalam hadis ini. Poin yang pertama, rajulun. Ustazah, kalau perempuan berarti tak boleh jealous sama sekali dong. Sebab dalam hadis cuma cakap rajulun je. Tidaklah macam tu. Rajulun ni boleh mewakili lelaki dan perempuan kalau dalam hadis. Okey. Dia macam the dominating gender. Kalau dia lelaki, kalau kata rajulun ataupun mar'un ataupun selalunya mar'un dengan rajulun lah dalam ni. Ataupun an-nas ke apa kan, selalunya dia akan mewakili lelaki dan perempuan. Anyway, so kat sini tak boleh hasad kecuali 2 perkara. Yang pertama adalah ata'ullahul Quran. Ada kat sini dia tak bagi tahu tentang duit dulu, dia bagi tahu tentang Al-Quran dulu. Yang telah Allah berikan kepadanya Al-Quran. Tapi kan tak cukup, karena ini tidak hanya bermaksud dia hafizul Quran, tapi dia Allah berikan kepada dia Al-Quran. Ada muhaddithin dia berikan tafsir hadis ini, dia kena hafal Quran. Ada yang kata tak, selagi mana dia berusaha untuk menjadikan Quran sebagai kehidupan kesehariannya dan dia mengambil daripada Sayyidil Mursalin iaitu Rasulullah SAW yang juga disebutkan sebagai Quran berjalan, maka cukuplah bagi dia atahullahul Quran. Allah berikan kepadanya Al-Quran. Jadi tidak eksklusif kepada hanya hafiz saja, tapi ada muhadithin yang mentafsirkan ini sebagai hafiz. Atahullahul Quran. Allah telah berikan dia Al-Quran. Ini pemberian Allah. Ya, pemberian Allah kepadanya apa dia? Al-Quran. So yang pertama, pemberian Allah kepadanya atau Allah telah berikan. Ini dalam hadis ini dia cakap laki-laki ataupun seorang yang Allah telah berikan kepadanya Al-Quran. Telah sampai kepadanya, telah datang kepadanya Al-Quran. Tapi ada syarat. Bukan cuma dapat Quran habis tu udah okey, kalau dia hafiz je boleh jealous. No. Hafiz yang macam mana dulu? Orang yang menjaga Quran macam mana dulu? Sebab hafiz itu bermaksud orang yang menjaga. Bukan orang yang menghafal saja. Hafiz ti. Ya kan? Dulu Ustazah ketika menghafal Quran di Tarim. Itu ketika mau tasmi'. Ya Allah.
meremang bulu roma. Kalau orang Melayu cakap tuh naik bulu roma semuanya. Karena apa? Ustazah itu, dia kalau kita dah duduk depan beliau, namanya Ustazah Mariam, Hafizahullah. Tak tahu Ustazah macam mana beliau sekarang, tak lama tak kontak, tapi Ustazah pasti ingat. Duduk je depan beliau, beliau bukan langsung tanya ayat berapa, surah berapa. Ustazah tanya dulu, Hafizti? Ustazah Mariam akan tanya, sudah hafalkah kamu? Lah Ustazah ngapain saya di sini kalau tak hafal lagi gitu kan? Kalau orang-orang yang atau murid-murid yang sedikit nakal lah, mungkin dia jawabnya macam itulah. Ustazah kenapa lah saya nak duduk depan Ustazah nak tasmik kalau saya belum hafal? Tapi dengan maksud beliau tuh, hafizti adalah kamu sudah benar-benar paham apa yang kamu hafal. Sudah kamu menjaga. Sebab hafizah yahfazu. Ada hadis mengatakan ihfazillah yahfazuka. Kamu jaga Allah, Allah jaga kamu. So perkataan hafizah dekat situ tidak hanya bermaksud hafal. Tidak. Tapi menjaga. Okay, so orang yang menjaga Quran ni, orang yang betul-betul bisa menyimpan Al-Quran dalam hatinya dia, apa yang dia buat? Yaqumu bihi ana'il laili wa ana'in nahar. Dia bangun membacanya. Dia bangun sebab karena Quran yang ada dalam hatinya, dan dia bangun di situ bukan hanya di pada malam hari, di siang hari. Aneh ya Ustazah, kenapa dia cakap dia bangun? Bangun di situ siang hari. Bukan memang orang akan bangun pagi ke kalau pada siang hari? Yelah. Tapi dekat sini perkataan qama yaqumu bermaksud apa? Action. Bukan action berlakon ataupun acting. Tak. Action tu apa? Do something about it. Yaqumu bihi dalam bahasa Arab bermaksud orang yang dia beraksi, bergerak, berbuat sesuatu. Karena dia punya Quran dalam hatinya tadi, nah justru dia bukan orang yang boleh duduk diam je. Makanya kalau orang Islam, dia seharusnya tidak boleh jadi geng rebahan. Ini adalah kata-kata yang tak suka orang kalau mendengarnya. Al-Faqih Raja tak suka mendengarnya kalau pas awal-awal. Karena rebahan tu sedap, ya kan? Indah. Rebahan tu untuk akhwat orang Malaysia, rebahan tu baring-baring. Relax-relax. Baring-baring, relax-relax. Sebenarnya orang Islam, kalau boleh, rebahan dia tu pun bermanfaat. Rebahan dia pun ataupun masa dia tengah lepak-lepak baring-baring pun tidaklah terkandung dalam dia punya lepak-lepak dan baring-baring dan rehat-rehat tu maksiat. Tak ada. Sebab kat sini kita cakap yaqumu bihi bermaksud bangun bersamanya ataupun action. Dia bergerak, dia do something. Itulah dia. Yaqumu bihi maksudnya dia do something because dia ada Quran dalam hati dia. Di mana? Di malam hari pun dia buat hal yang baik, hal yang bermanfaat. Di siang hari pun dia buat hal yang sama. Jadi yakumu dekat sini tak boleh literal translation bangun. Bangun je. Tak, bangun tidur memang semua orang boleh buat. Tapi bangun tidur dengan Quran dalam hatinya? Generasi sekarang kalau kita tanya, kapan terakhir ngaji Quran? Ramadan tahun 2024. Tahun 2025. Ya kan? Dan ini adalah jawaban normal. Tak apalah, ngajinya pas Ramadan aja. Karena pas Ramadan kan Syahrul Quran. Bulan Al-Quran. Apa kita ngaji pas bukan bulan Ramadan gitu kan? Jadi ini adalah mentality yang sangat menyedihkan, merugikan, dan harus kita ubah. Maka dekat sini, yang pertama yang boleh kita ghibtoh dekat dia. Tak boleh hasad. Kecuali yang pertama, laki-laki yang ketika Allah berikan kepada dia Al-Quran. Nah sekarang pengen Ustaz tanya dulu. Di hari ini, pada Zoom malam ini, semuanya dapat Quran ke tak dapat Quran? Nih, adakah antum termasuk dalam kategori yang pertama? Ini adalah kategori A. Kategori A adalah laki-laki, perempuan, manusia, yang penting insan lah, orang yang Allah dah berikan kepada dia Al-Quran. Tak usah sampai sini. Fahuwa yakumu bihi belum masuk sini kategori antum. Saya cuma tanya yang pertama, kategori A. Adakah kalian semua yang dalam Zoom malam ini Allah berikan Quran ke tak bagi Al-Quran? Oh, orang rebahan. Geng rebahan. Yang lain, boleh jawab tak? Saya pengen tanya, malam ini adakah antum semua sudah masuk kategori pertama? Yes or no? Itu je. Jawab dulu. Kalau tak jawab, Ustaz tak akan boleh move on ni. Adakah antum semua sudah dapat menjadi geng pertama, which is yang Allah dah golongkan sebagai orang-orang yang atahullah Al-Quran. Allah dah beri pada kita Quran. Bukan dari beri Quran dari segi dapat wahyu, bukan. Bukan dapat Quran dari segi menghafal 30 juzuk, bukan. Bukan juga mendapat Quran jadi orang yang berwakaf, tidak. Orang yang menjadi umat Rasulullah SAW, semuanya orang yang sudah dapat Quran. Atahullah Al-Quran. Yes. Patutnya kita cakap, Alhamdulillah saya dah tergolong dalam orang yang mendapat Quran. Nah, next step berarti saya taklah macam, tak layak Ustazah, bukan kasta saya, bukan saya punya level, bukan saya punya, saya T20 atau saya B40. Kalau di Malaysia tu macam ada level-level. Kalau kamu UMR-nya minimum rate, minimum wage lah.
apa kalau dibayar gaji dengan misalkan satu bulan berapa, oh kamu level bawah gitu, atau tinggi sikit naiknya level atas. Tak. Kalau kita umat Nabi Muhammad SAW, alhamdulillah kita di sama level dari segi orang yang sudah mendapatkan nikmat dan juga amanah Al-Quran. Nah, di waktu yang sama, amanah dan nikmat. Maka pada waktunya di sini kita harus bersyukur. Ya Allah, saya rupanya dah masuk dah dalam level orang pertama. Atahullah Al-Quran. Nah, sekarang untuk mendapat kelayakan itu, macam mana saya nak maintain amanah tadi? Fahuwa yaqumu bihi ana al-lail wa ana an-nahar. Kita bangun. Saya nak tulislah perkataan bangun, tapi kita tak boleh ambil secara literal tolong Bangun, mengerjakan sesuatu, bangun to act, bangun whatever you are doing in life. Intinya, kalau kamu melakukan dengan Al-Quran di malam hari, al-lail kan malam, ya, anak an-nahar dan siang. Ya udah, berarti kamu boleh masuk dalam golongan orang yang digibtohin. Kamu nak digibtohin manusia kan, digibtohin malaikat. Nak manusia jelas dengan kita kan, malaikat jelas dengan kita. Karena pada dasarnya malaikat tak boleh baca Quran. Malaikat bukanlah manusia, makhluk Allah yang diutuskan Nabi kepada mereka untuk membaca waratilil Quran dan tertila. Tidak. Maka pada asasnya sebenarnya malaikat sudah merasa terheran-heran dengan orang yang baca Quran. Mereka merasa itu satu kemuliaan. Nah, jadi kita nih sebenarnya tak adalah target Ustazah, saya nak dijealous oleh manusia ke tak, ke malaikat ke tak. Yang penting saya nak jadi orang baik je. Okey. Jadi dekat sini kita dah dapat dia punya bocoran dia. Maksudnya apa? Dah dapat tips dah. Apa dia? Kalau saya orang yang bergerak mengerjakan sesuatu, saya bawa Quran bersama saya. Dimanapun saya berada, malam ke, siang ke. Oke? Itu kategori pertama. Kategori kedua, B. Warajulun atahullahu malan. Kat sini ada second level rupanya. Bukan cuma dapat ilmu. Bila kita ada ilmu, malan ini tidak harus menjadi banyak. Malan kathiron, tak. Dekat sini tak ada list, tak ada detail. Allah berikan kepada dia duit yang banyak. Tak, duit je cukup. Dekat sini ada dua amanah. Duit, harta benda, ya kan? Apa-apa yang kita miliki. Dan miliki pun kalau boleh saya nak tulis dengan tanda macam ni tadi. Ataupun hak milik kan? Hak milik. Sebenarnya tak ada siapa pun yang boleh cakap saya claim ini milik saya. Sebab hakikatnya tak ada yang dalam, ya Allah, kan susah. Jadi tak ada orang pun yang boleh cakap, oh sebenarnya ini milik saya, ya kan? Padahal yang kita diberikan oleh Allah kepada kita tu semua milik Tuhan dan semua akan diminta kembali sama Allah, sama ada diminta pertanggungjawaban ataupun diminta hak milik. Sorry, saya kena zoom in, pen habis bateri jap. So, dekat sini warajulun atahullahu mal, kalau nampak dia punya sirah tulisan sama. Yang telah Allah berikan kepadanya Quran, yang telah Allah berikan kepadanya duit. Duit ni tak perlu banyak, akhwat. Jangan salah faham. Saya tak kaya. Tapi intinya apa yang dia punya, walau sedikit, walau sementara, walau hanya orang lain mungkin meremehkan, tapi ketika dia dapat titipan itu, duit, harta benda, hak milik tadi, fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Sama juga konsepnya. Pada malam hari dia menginfakkannya, pada siang hari dia menginfakkannya. Jadi dia tak simpan sorang-sorang hartanya. Dia tak gunakan hanya untuk kesenangan dirinya saja. Jadi ini penting. Maka pada zaman sekarang kalau kita lihat, orang-orang tuh yang dijelaskan apa? Orang cantik, orang kaya, orang berduit. Sama lah ya orang kaya dengan berduit ya. Orang famous, orang pintar, orang dapat scholarship, orang boleh jalan-jalan keliling dunia. Itu yang kita inginkan. Padahal dunia sementara dan apa yang punya dia pasti akan hilang. Apa yang kita punya pun pasti akan hilang. Tapi kadang kita melihat apa yang di tangan orang sampai kita tak sempat untuk bersyukur dengan apa yang ada di tangan kita. Mungkin apa yang di tangan kita relatively sedikit kalau kita nak compare dengan apa yang di tangan orang atau apa yang milik orang. Tapi tak apa. Poin dekat situ adalah dunia tadi kita cakap apa? Banyak menipu. Nah, mungkin kepercayaan kita, oh hidup sepenuhnya itu Ustazah harus pergi jalan, traveling. Saya boleh berhenti kerja, tiba-tiba aja saya berhenti kerja, lepas tu saya jatuh cinta dengan orang yang sayang dengan saya. Lepas tu saya boleh pergi ke mana-mana kapanpun, tak ada orang nak cari saya. Itu hidup di surga bolehlah mungkin macam tu. Buat je apa-apa di mana saja. Tapi sebenarnya hidup sebenar-benar hidup itu ketika kita bisa untuk menjaga kaki saya sekarang di mana?
Macam mana saya nak jaga diri saya? Macam mana saya nak buat rumah di dalam diri saya sendiri? Jadi saya tak mencari di luar. Karena Allah dah titipkan hati dalam diri kita, akal dalam diri kita. Buatlah hidup sesimpel mungkin, tapi kita bangga dengan kehidupan itu, bukan untuk menunjuk pada orang lain, tapi kita merasa kafi, merasa cukup. Di situ nafsu akan tertrain, akan dilatih. Hidup yang betul-betul hidup itu, dia sebenarnya bukanlah hal-hal yang buat kita, wah, bahagia, tertawa lepas, terbangun, kan? Tapi tak apalah, kamu pelan-pelan je. Hari-harinya tak perlu untuk buktikan ke siapa-siapa. Oh, saya berjaya, saya hebat. Hari ini saya kena buktikan pada dunia. Saya orang yang bagus. Tak. Tak perlu kita buktikan kepada siapa, kecuali pada Allah aja. Buktikan apa? Ya Allah, hari ini saya datang lagi. Saya di depanmu lagi. Saya solat lagi. Saya ngaji lagi. Saya ada ya Allah. Saya hadir. Gitu. Macam mana saya hadir dekat dalam Zoom nih? Kadang kita tak disebutkan kan oleh Ustazah. Kadang Ustazah tak tahu pun kita hadir. Tapi Allah tahu. Malaikat dah catat siap-siap. Kita tak perlu nak bergaduh dengan orang untuk saya nak lebih, saya nak lagi, saya nak. Manusia tak akan pernah ada limit yang okeylah sekarang sudah cukup untuk saya. Pasti ada dalam hati dia yang saya nak lagi. Apa yang saya nak? Dari segi mungkin spirituality, uang, financial, ketenangan, peace of mind, apalah. It's okay untuk kita melihat hal-hal itu macam mana yang sudah ada di depan mata kita. Sedikit demi sedikit, hidup tuh hanya bisa tumbuh keluar. Sebab kalau hidup dekat dalam tak stable, ya, dia tidak merasa cukup dengan apa yang dia punya dalam dirinya, dalam hatinya. Dari segi Allah dah berikan, titipkan kepada dia nafs, akal, ruh, jasad, qalb, 5 aspek tadi. Keluar dia tak akan boleh tenang. Ya. Kita mencari hal-hal yang besar dalam kehidupan. Mencari sukses, mencari kerja di perusahaan, kerja dekat syarikat besar. Dapat kereta pun mahal, dapat rumah pun yang... Sekarang kalau tanya generasi sekarang, nak beli rumah, tak adalah. Harganya dah tidak masuk akal. Ya kan? Tak apalah, sehari-hari je kita survive. Tapi subhanallah, betul, kalau kita tak dapat melihat kebahagiaan, kesyukuran dalam hal-hal yang kecil, hal-hal yang besar tidak akan pernah kita jumpa dengan dia. Tak akan pernah kita ketemukan dengan hal-hal yang besar yang kita harapkan, sebab dunia ini sudah sangat-sangat menipu. So mungkin kita rasa macam banyaklah Ustazah benda-benda kat luar sana tu yang saya jealous. Saya nampak, saya nak, saya teringin, saya pingin macam dia. Tak payahlah yang terlalu, ini simple-simple je Ustazah. Yalah, simple tapi di situ menipu. Simple tapi seakan-akan enak, seakan-akan bagus. Tanyalah sama Ustazah kemarin, ada klien yang kita bawa di Paris ya. Paris tu kelihatannya kayak asik ya, akhwat ya. Kalau misalnya, oh Paris bestnya gitu. Kan romantik. Itu tadi, balik kepada point romanticization. Kalau teman-teman Ustazah, kalau udah tahu Ustazah di Paris kan, karena sering ke Paris karena bawa orang gitu. Karena kita, suaminya Ustazah kerja tour guide, jadi di situ kita kemarin bawa satu tour. Kita pas awal kenal, ihtiram langsung gitu, karena beliau mungkin wakil rakyat, dan kemudian uangnya Masya Allah banyak gitu kan, jadi orangnya dermawan gitu. Tapi beliau bilang gini, saya ya, mohon maaf lah saya cakap nih, saya share sikit. Ketika traveling, saya sakit kepala gitu. Hah, kenapa Kak? Kan lagi traveling, holiday kan, ya udah tenang-tenang aja gitu. Iya, tapi karena saya bawa duit banyak, jadi saya tak tahu nanti orang curi. Saya khawatir nanti orang ambil, hilang gitu. Oh gitu ya. Jadi rupanya orang yang banyak duit, dia tak tenang juga. Karena dia risau untuk menjaga duit dia yang banyak itu. Macam mana kalau hilang? Macam mana kalau orang ambil? Macam mana? Dan subhanallah, memang diuji oleh Allah SWT kemarin. Pas beliau dan keluarga sedang dalam... Oh, bentar. Saya mau memute-kan dulu. Ada yang join tapi tidak di-mute. Sebentar. Oke dah, sudah mute-kan. Jadi beliau memang diuji kemarin, qadarullah masya Allah fa'al, dan untuk mungkin menjadi pelajaran juga untuk Ustazah dan suami, dan untuk akhwat juga mungkin sekarang. Beliau bawa uang segitu banyaknya ke Disneyland. Pas beliau sama keluarga lah, kita tak masuk, kita cuma nganterin. Jadi di situ ditelepon lah suami Ustazah, katanya tolong bantu kita dong, kita mau bikin mau raport polisi. Kenapa? Uang kita hilang. Kita nggak tanya lah berapa. Ya udah kita bawa ke tempat polis. Akhirnya polisi yang tanya, berapa Kak yang hilang?
Ya Allah, sebanyak itu dia bawa cash. Jadi kayak kita nggak kebayang untuk apa bawa cash. Sekarang semuanya cashless. Pakailah handphone gitu kan. Tapi intinya orang itu dalam keadaan yang kerisauan. Kalau dia bawa handphone, handphonenya hilang. Kalau bawa ini, mahal semua barang-barang dia. Jadi sebenarnya akhwat, kita uang kita cukup-cukup, barang kita apa yang ada, dan insya Allah itu berguna, berjasa untuk diri kita. Itu nikmat yang sangat besar. Kita tidak diberikan kerisauan dalam hati untuk mengejar dunia yang begitu fana. Nah, jadi subhanallah. Aduh, ya Allah, Alhamdulillah. Uang ya, dunia gitu ya. Ada risau, tak ada pun risau gitu. Oke, sama. Ini adalah riwayat hadis yang lain. Kenapa susah bawa dua-duanya dalam kelas ini? Karena nak bagi tahu bahwa hadis ini dia ada beberapa riwayat. Tak satu riwayat. Kalau misalkan ada akhwat lain yang kata, oh saya belajar hadis tuh tapi kok panjang ya? Saya belajar hadis ini kenapa dia pendek ya? Jadi jangan kita cakap, oh hadis kamu pasti palsu itu, pasti salah itu. Tak, hadis karena dia ada riwayat yang berbeza-beza. Kalau yang ini riwayatnya daripada Sahih Bukhari, kalau yang tadi daripada Sahih Muslim 805. Jadi di sini Sahih Bukhari ya, saya tulis kat sini. Kadang dia punya wording ataupun dia punya cara ditulis ataupun dia punya panjang ataupun dia punya kata-kata kadang berubah gitu. Jadi tak ada masalah, bukanlah hadis tu fake ke hoax ke bukan. Ini 5026. Ya. Tapi dia mungkin memberikan konteks yang lebih mendalam kepada apa yang hadis itu nak sampaikan. Sama lah dekat sini, la hasada illa fi ithnataini rajulun allamahullahu Quran. Kalau tadi kan tak ada perkataan allamahullah kan? Kalau tengok, beda kan? Kalau tadi atahullahul Quran, pemberian Allah kepada dia adalah Quran. Kalau dekat sini diajarkan kepada dia Al-Quran. Jadi hari ini selain daripada belajar hadis, kita juga belajar cara mentahdib nafsu melewati ghibtoh. Kalau ghibtoh tu pun kadang-kadang boleh memudaratkan, apalagi hasad dengki kepada hal-hal yang sementara. Okay, kat situ kita nak bagi tahu cara mentahdib dan mentakdib nafsu. Okay. Fahuwa yatluhu ana al-lail. Kat sini dia spesifik, dia membacanya. Yatluhu tidak hanya bermaksud baca, tapi ketika dia baca orang lain dengar. Jadi contohlah, kalau orang lain dengar dari segi membaca Quran, takutnya riak dan sebagainya, boleh dia membacanya dalam form nasihat. Misalkan dia hidup, ya, dakwah kan ada dua jenis, dakwah bercakap dengan dakwah dengan tubuh badan, dengan action. Jadi dekat sini ya teluhu ni boleh kita cakap dia baca di pagi hari dan di siang hari. Dia baca kat sini anak an-nahar. Dia tak cakap anak al-lail wa anak sama-sama dia punya konsep. Anak al-lail wa anak an-nahar, anak al-lail wa anak an-nahar sama dekat sini dia punya perkataan. Tapi poin dia adalah siang dan malam lah. Membacanya siang dan malam. Tak perlu dia hanya baca secara Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bukan macam tu je. Memang baca okey. Tapi kalau misalkan yatluhu ni, tala yatlu adalah ketika orang lain bisa mendengar apa yang kita bacakan. Jadi kalau misalkan dia kata, Ustazah kalau saya baca tu saya rasa khawatir saya riak, khawatir saya takabur ataupun ujub macam mana. Okey, bacanya sendiri, tapi ketika kita berakhlak, itu berakhlak dengan akhlak Quran. Sampai orang lain tahu itu yang diajarkan dalam Islam, dalam Quran daripada wahyu Allah SWT. Jadi baca ni jangan kita ambil literal je. Faham ya? Dekat sini ada spesifik lagi. Fasami'ahu jarun lahu faqala laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu mithla ma ya'malun. Dekat sini ada poin. Para muhadith menyebutkan kalau dalam hadis ini tidak bercerita tentang tidak bercerita tentang ujub, sum'ah, takabur, riak. Tidak. Sebab dekat sini yatluhu ana al-lailu ana an-nahar, ketika kalau ada jiran yang mendengarnya membaca di malam hari. Dia merasa, kan bagus kalau aku diberikan sama dengan yang diberikan dengan orang itu, fulan. Fulan ni siapa? Kamulah. Kalau kamu orang yang diberikan Quran oleh Allah SWT, kamu membacanya siang dan malam, dan ada jar. Jar ni jiran, tetangga. Jiran tetangga, katanya dia dengar. Lepas tu dia cakap, laitani utitu. Kalaulah aku diberikan apa yang diberikan Allah kepada orang itu, semoga aku juga bisa mengamalkan seperti apa yang dia amalkan. Nah, ini adalah detik hati orang itu. Kamu yang jaga hati kamu, jangan sampai riak. Bukanlah kita membaca untuk orang dengar, tapi kalau ada dengar. Fasami'ahu dekat sini adalah indirect causation. Bukan hanya bagi tahu bahwa, kamu baca kena kuat-kuat tahu sampai semua orang dengar tahu. Kalau tak dengar itu tak kisah. Itu tidak dihitung sebagai amalan. Tidak. Tetap dihitung sebagai amalan. Cuma dalam konteks hadis ini, dia lebih sedikit detail. Okay? So, itu poin pertama. Kategori A tetap sama. Orang yang diberikan ilmu dalam bentuk Al-Quran, maka dia membacanya siang dan malam. Kalau orang lain mendengarnya, dia merasa terinspirasi untuk beramal dengan amal yang sama. Yang kedua pun sama.
Kategori yang sama. Rajulun atahu. Dekat tadi allamahu. Kalau yang ini atahu. Kalimatnya beza sikit je lah. Atahullahu malan. Poin sama. Kalau kat sana dari Al-Quran yang Allah berikan, yang kedua adalah Allah berikan harta, duit. Fahuwa yuhlikuhu fil haq. Ini yang saya pengen sebutkan. Antum tadi belajar tentang nafsu kan? Terima kasih ya sudah mendengarkan dengan sangat baik ya selama ini. Cuman sudah bagi tahu poin yang kita nak sampai itu dekat hadis ini perkataan yuhlikuhu. Yuhliku ni apa? Kalau tadi yunfikuhu. Kalau yang tadi perkataannya infak, bayar, sedekah, belanjakan. Harta itu dibelanjakan siang dan malam dalam konteks dalam jalan Allah untuk ketaatan agar orang lain mendapatkan juga faedahnya daripada harta, bukan cuma dia sendiri. Dekat sini ini yang bikin kita merasa saya mampu tak ya agaknya. Yuhlikuhu ini maksudnya apa? Menghancurkannya. Maksudnya apa? Duit tu dia tak merasa hal itu penting. Akhwat, kalau antum ada harta, janganlah harta lah ya. Misalkan antum beli barang di Shopee. Lepas tu nampak barang tu mestilah, comelnya, imutnya, saya maulah barang ini gitu kan. Saya ingin beli, saya nak. Perlu ke? Tak perlu, saya nak je, saya mau. Okay. Ada tak orang yang dia dapat parcel dari Shopee? Wah, bahagianya bukan kepalang. Lama saya tunggu nih, 3 hari. Sampai-sampai je barang tu dihancurkan sama dia. Dilempar, dibakar, dibuang, dipijak. Tak mungkin kan? Karena hal itu dia merasakan hal itu berharga. Tapi kalau misalkan hal itu dia sudah merasa tak berharga, dia akan menghancurkan hal itu karena dia merasa ya udah, saya tak perlu lagi kepada hal ini gitu. Akhwat tolong pahami konsep dekat sini. Kalau dekat Belgium kita nak buang sampah, kita kena pisah-pisahkan. Sampah kita kalau plastik-plastik semua, kalau besi-besi semua, tisu-tisu semua. Jangan ada dicampur. Kalau makanan-makanan nggak boleh campur dengan itu. Ustaz pas awal datang sini siksa karena tak pernah belajar memisahkan tong sampah dengan sangat spesifik. Karena kalau udah selesai itu mereka bakal menghancurkannya itu di kilang. Dan itu akan didaur ulang, akan di-recycle jadi barang harian kita lagi. Tapi di situ sama saya konsep penghancuran sampah itu ya udah kenapa? Kenapa kita buang satu? Karena dia tak berharga lagi. Dan di sini penghancuran, pembuangan itu dari si poin dia tak melihat duit tadi itu berharga. Mungkin tak akhwat? Sampai tak kita di level yang kita boleh melihat duit, tapi ya udah gak apa-apa lah, datang-datang, hilang-hilang, pergi-pergi. Kalau ada, tak ada. Saya kayaknya sulit ya. Macam susah macam tu. Tapi dekat sini saya nak bagi tahu tentang poin yuhlikuhu tadi. Kalau betul lah kita nak jadi orang yang mentahdzib dan mentakdzib nafs. Oh dia nak minta tahdzib. Allah. Tahdzib tulisannya macam ni. Tahdzibun nafs. Dah beda. Wa ta'dib. Tahdzib wa ta'dibun nafs. Ini adalah dua perkara yang kena buat ketika dia nak mentrain nafsu dia nak naik ke level yang lebih tinggi. Tahdzib dan ta'dib. Ta'dib datang dari perkataan adab. Tahdzib datang dari perkataan hadzaba yuhadzibu. Jadi kita tengok. Tapi poin yang saya nak sebutkan lagi sekali dan saya tekankan perkataan yuhlikuhu. Ini hebat ini. Kalau orang dia boleh melihat duit seakan-akan tak ada apa-apa. Wah, Masya Allah itu. Dan memang kita harus sampai level macam tu. Kau Ustazah, kalau tak kita tak jadi orang yang bagus ke? Ya tak juga. Mungkin ada dia punya posisi dekat hati kita. Duit tu kan. Dia punya kebesaran. Mungkin kita membesarkan duit itu di hati kita karena mungkin kita tak pernah punya duit yang banyak-banyak sangat. Orang-orang yang dia dah banyak sangat duit, mungkin dia boleh lah Ustazah bosan dengan duit dia. Saya punya duit tak sampai pun 100,000 dalam bank account contohnya. Ya kan? Jadi saya tak pernah merasa bosan dengan apa yang saya tak pernah punya. Mungkin saya masih merasa ingin karena saya tak pernah ada. Tapi itulah poin dia. Karena kita belajar daripada contoh besar Nabi Muhammad SAW, maka kita faham bahawa inilah kuncinya dekat sini. Kalau Allah berikan kita duit, ya kita biarkan dia mengalir je macam air. Air, ya kan? Air kita tak boleh nak tahan. Kalau dia tumpah, ya tumpah. Kalau sungai kita nak stop dia daripada mengalir. Dia jadi apa tu orang cakap dam kan, orang build a dam. Apa dia taruh kayu-kayu, saya tak tahu bahasa Melayunya apa, tak ingat. Tapi poinnya air itu dia akan selalu mengalir dimanapun dia berada. Kalau tak ada dia kering, hilanglah dia dah tak jadi air dah. So duit tu biarkan je. Seperti mana dia keluar, seperti itu juga insya-Allah dia akan masuk. Karena yang memegang rezeki kita, rezeki makhluk lain di dunia ini semuanya Allah SWT, ya kan? Dekat sini sama. Faqala rajulun laitani utitu mithla ma utiya fulan fa'amiltu mithla ma ya'mal. Ini sama, poin menginspirasi orang lain seperti mana yang kita dah mengamalkan. Ayatnya sama. Laitani ma utitu.
Laitani ma utitu mithla ma utiya fulan. Nampak kat sini. Sama je ayat dia. Dan ini point tentang inspiring others to do the same thing without having to say it, okay? Maksudnya kita tidak harus menguar-warkan, tengoklah saya ada duit, saya sedekah sebanyak ini. Tak payah. Orang nampak tanpa perlu kita sebutkan. Mungkin kita sedang bersedekah, orang tu nampak kita bersedekah, saya ada duit RM5, bolehlah saya sedekah juga gitu. Ataupun misalkan kat social media sekarang ya, kita nak berinfak ke, ataupun kadang ada daripada guru-guru kita diberikan adab dalam berinfak ataupun adab dalam memberikan, misalkan sembako ya. Sembako tu dalam bahasa 9 bahan, aku lupa lah. Tapi kiranya bahan asas lah untuk orang tu dia nak masak macam beras, minyak semua tu kan. Nah, untuk kita infak misalkan macam untuk orang Aceh yang banjir kemarin tu, harusnya dalam keadaan yang tertutup. Jadi dalam tas plastik dia ditutup, jangan sampai orang yang tak ada kaitan dengan infak tu melihat apa yang kita berikan untuk dia. Cukuplah dia tahu ya udah itu infak gitu. Dan kalau misalkan terkumpul berapa banyak, sebolehnya tak payah sebut berapa banyak dah terkumpul. Ya udah terkumpul segini, insya Allah kita udah infakkan. Ini penting untuk menjaga hati-hati para perinfak. Maksudnya apa? Biar terjaga daripada riya, takabur dan sebagainya. Dan juga penting untuk menjaga orang yang menerima, hati orang yang menerima infak tersebut. Mungkin kalau dari murid Ustazah kemarin dia kata memang kita tutup Ustazah bahannya yang kita nak bagi untuk sedekah tu supaya mereka tak berebut gitu. Jadi dia tak tahu apa yang di dalam, dia terima aja gitu. Betul, tapi pada sisi yang lain orang yang memberikan infak itu patutnya dia forget it je. Dia berikan lillahi ta'ala, ya udah dia tak payah nak follow up. Berapa ya? Siapa ya yang dapat infak saya kemarin? Dia untuk berapa hari ya infak tersebut? Kecuali kalau dia nak berikan lagi ya udah. Tapi kalau cuma dia nak sibuk-sibuk, saya uang saya belanjakan sebanyak itu gitu. Apa sangatlah uang yang kita belanjakan daripada apa yang Allah dah berikan pada kita yang kita tak pernah bayar. Nikmat mata, nikmat nafas, nikmat anggota tubuh badan yang sehat, nikmat Al-Quran, nikmat Rasulullah SAW menjadi kita punya Rasul terakhir, nikmat menjadi umat Muhammad, nikmat menjadi orang yang punya peluang dan ruang untuk masuk surga, nikmat yang dapat duduk bersama dalam Raudhah min Riyadil Jannah di dunia sebelum akhirat, nikmat untuk ada peluang sakaratil maut yang diringankan ketika kita bersalawat kepada Nabi Muhammad. Sebanyaknya nikmat kita. Jadi macam janganlah kita lihat kita punya amal itu sesuatu yang besar. Okey, nah sekarang kita nak masuk dalam poin yang tentang level-level ilmu tadi. Okey, sekejap. Saya nak bagi tahu kalau tahdzib ni dia dari perkataan akar. Okey. Akar ni apa? Habits, benda-benda yang kita selalu buat. Akar ataupun bahasa Inggeris dia adalah root. Ini apa ni? Habit lah yang sudah berakar dalam diri kita. Bad habits. Saya malus-malusan orangnya Ustazah. Saya orangnya tak suka puasa. Saya orangnya suka gibah. Saya orangnya suka cantik-cantik. Suka pakai parfum macam mandi gitu misalkan. Saya orangnya suka gosip. Saya orangnya suka tengok drama Korea. Tak tahu lah. Tapi kat sini habits kita yang kita merasa itu aib, itu yang harus diperbetulkan agar kita sampai ke tahdzib an-nafs. Sebab sebelum tahdzibun nafs, dia tahdzib akhlak dulu. Al-akhlak dulu. Step 1, kita tengok akhlak kita. Cara kita bercakap, cara kita senyum pada orang lain, cara hati kita mungkin merasa orang itu kenapa dia macam tu ya, terus menggerutu gitu kan. Okey, tak apa. Husnuzon. Dekat situ kita sendiri yang sedang memperbaiki kembali akar-akar yang sudah lama dalam diri kita. Itu tahdzibul akhlak, ba'din tahdzibun nafs. Okey, refining, mempercantikkan lagi. Jadi kalau ini dia lebih kepada fokus kepada kita punya inner self, ya kan? Manners, akhlak, inner values, ya, prinsip hidup gitu loh. Kalau ada orang yang dia nyalahin orang tua, Ustazah dulu kan masa saya kecil, mak ayah saya tak sayang kat saya tau. Dia tak pernah cakap I love you. Tak pernah dia peluk-peluk. Tak pernah dia elus-elus kepala. Contohnya lah, dia tak pernah pun main-main dengan rambut saya cakap, mak kakak ni cantik lah. Okey lah, tak apalah. Poin dia dekat situ, jangan lagi salahkan ibu ayah karena kita sudah mukallaf. Mukallaf maksudnya apa? Orang yang sudah memikul beban amalnya sendiri. Ada satu poin dalam kehidupan yang kita sudah tak boleh lagi menyalahkan orang-orang dalam kehidupan kita. Ya. Kita tak boleh lagi menyalahkan kehidupan orang-orang di sekeliling kita karena dialah saya jadi hancur, karena dialah saya jadi rusak, karena dialah saya berbuat maksiat. Kadang udah tinggal menyalahkan diri kita sendiri karena ini adalah pilihan saya. Yes, takdir Allah, tapi pilihan saya yang saya buat. Maka dekat sini, manner, values, ya kan? Dekat sini adalah misalkan kita cakap upbringing, raising. Macam mana seorang anak itu bukan cuma dilahirkan, tapi ditarbiyah. Jadi dekat sini,
Poin tentang habits ini adalah untuk kita melihat kembali apa yang dah berakar dalam diri kita. Ini keyword dia, root word dia. Dan habit-habit yang perlu saya ubah. Okay, dekat sini tanyalah. Apa yang perlu diubah? What needs changing? Apa yang perlu saya ubah? Apa yang perlu saya rubah dalam diri saya? Dan ini adalah conversation yang tak semua orang suka untuk tanya kepada dirinya. Kadang dia merasa, saya dah perfect, apa lagi yang perlu saya ubah? Saya dah bagus dah. Saya lah orang paling bagus kat dunia ni. Contohlah kan, ada orang mungkin dia merasa dia tak pernah nak salah gitu. Jadi kalau salah tak mau mengaku dan sebagainya. Dan di situ kita mulai untuk mentahdib an-nafs dan akhlak. Nah, kalau takdib tadi, dia bercerita tentang disiplin. Kalau takdib ni dia lebih kepada boleh kita cakap disiplin ataupun mungkin dari segi behavior. Behavior ni ya tadi akhlak tapi ini lebih kepada boundaries. Gimana caranya saya tahu mana limit-limit yang tak boleh saya nak lewati. Boundaries ataupun limit kan. Dekat sini mungkin kita kalau sudah melakukan kesalahan, okey, macam mana cara untuk saya perbetulkan kesalahan? Correction gitu. Kalau saya dah melakukan kesalahan normal karena saya manusia. Tapi cara untuk mentakdib diri kembali, correctionnya macam mana? Ya udah mungkin punishment ke atau dekat situ melalui rules, apa cara-cara yang saya tak boleh nak lawan benda ni dah. Sebab apa? Saya dah melakukan kesalahan. Contoh-contoh saya bagi contoh yang simple lah. Saya dah niat nak puasa sunat. Tapi pada akhirnya saya tak jadi puasa sunat kerana saya terlupa. Ataupun saya rasa macam terlalu lapar jadi saya kena buka puasa. Nah di situ adalah takdib diri. Macam mana next time saya kena mempersiapkan diri sahur. Kalau tak sahur ya gimana nak puasa sunat? Misalkan. Okey hari ni saya dah target nak ngaji 2 juzuk. Tapi dapatnya 1 juzuk je. Ataupun setengah juzuk je. Kenapa? Ya malas, penat gitu kan. Takdibnya apa? Next time baca 2 juzuk. Next time baca 3 juzuk misalkan. Ya kan? Jadi dekat sini selalunya digunakan takdib ni untuk anak-anak kecil. Ya. Jadi karena kita kena tahu ada consequence dalam setiap daripada amalan kita. Ada akibat. Daripada setiap amalan kita ada akibat lah, outcome. Consequence of the outcome. Jadi dekat sini yang sudah belajar dalam ilmu NLP, dalam Neuro-Linguistic Parenting ataupun Neuro-Linguistic Psychology, poin adalah kalau kita nak berakhlak dengan akhlak yang baik, dia ada 2 step. Yang pertama kena tahdzib dulu, kita kena kenal pasti asal usul problem saya di mana. Kemudian sudah dapat itu, barulah kita memperbaiki setiap step. Kira ini macam step by step lah, day by day. Taklah setiap hari saya marah diri saya. Tapi macam mana saya nak buat lebih baik esok? Hari ni mungkin saya fail. Besok macam mana? Supaya saya tak fail, apa yang saya perlu buat? Contohlah intinya. Okay. Now, akhwat, kita akan pergi kepada level seterusnya iaitu, saya dah cakap tadi kan, kalau nafsu ada 5 level, ilmu ada 3 level yang Ustazah sendiri sudah melewati dan sudah merasa, ya Allah, tak habis-habis ini, walaupun cuma 3 level. Ini kalau kata Sayyidina Umar bin Khattab, kalau saya tak salah ya, quote-nya daripada salah seorang dari sahabat lah intinya. Al-ilmu ada 3 level. Level ilmu pertama, kalau kamu sudah belajar, kalau dekat Malaysia tu ada influencer dia suka cakap, Sadak, kamu sudah belajar, sila komen. Macam tu kan, sila komen. Maksudnya, kalau dah belajar, okeylah, share lah apa yang kamu dapat daripada apa yang kamu belajar. Bukan cuma input je. Okay, point dekat sini, level ilmu pertama, kalau kamu dah belajar, kamu akan sombong. Wah. So, siapa yang selalu lepas dia belajar, dia rasa sombong, dia baru sampai level 1. Ni baru level 1. Sebab apa? Outcome dia adalah sombong. Dia rasa dia bagus. Saya dah belajar. Oh no, tak boleh. Warning. Ini baru level ilmu pertama je. Maksudnya apa? Dasar. Very surface area. Baru sikit je dia belajar. Okay, Ustazah. Kalau dah upgrade level ilmu kedua, dia akan jadi, ni result dia akan jadi tawaduk. Tawaduk ni okeylah, dia selamat. Good. Ini level ilmu kedua. Kalau level ilmu ketiga yang kita nak reach, yang kita nak sampai kepada level ilmu ketiga ni apa? Apa dia punya hakikat dia? Hakikat ilmu ni apa? Dia akan merasa bahawa diri dia tak ada apa-apa. Merasa dirinya nothing. Saya sebut nothing je lah. Senang nak faham. Maksudnya apa? Ya Allah, I can learn but I can still forget. Saya belajar, saya lupa. Saya belajar, saya tak boleh amalkan. Itulah hakikat dia. Tapi saya tetap akan belajar.
Jangan ada orang yang rasa sebab saya takut Ustazah nak belajar, sebab saya takut nanti saya kena amalkan. Kalau saya tak mampu amalkan macam mana? Ya kalau kamu tak belajar, macam mana kamu nak sampai ke level itu pun? Jadi macam saya tak boleh nak masak sebab saya tak ada bahan-bahannya. Tak naklah beli bahan-bahan. Lah, kalau macam tu macam mana nak masak? Jadi macam jangan sampai kita menakutkan diri dengan ketakutan yang tak masuk di akal. Macam tu. Okay? Okay, wah banyak dah ni. Okay, jadi poin dia malam ni nak bagi tahu tentang level-level nafsu yang kemarin itu, ada lagi dia punya detail tentang keburukan nafsu. Kalau kita sentiasa mengcompare diri kita, membandingkan diri kita dengan orang lain, dan kita banyak kita punya kerisauan dalam hidup ni. Ustazah, saya kan rasa macam penat lah buat baik. Okay, dengar Kalau kita penat buat baik, tak apa. Penat tu hilang. Tapi kebaikan tu kekal dengan kita. Tapi kalau kita penat buat dosa, atau senang-senang kita buat dosa, ya, kesenangan hilang, tapi dosa tu kekal. Jadi efek daripada sesuatu yang kita lakukan itu, dia akan tetap bersama kita. Tapi hal yang kita buat itu, contoh, kita rasa penat sebab buat baik, penat ibadah, penat puasa, penat ngaji, penat. Pahala-pahala yang kita kumpul, itu kekal bersama kita. Tapi kalau kita senang-senang dengan buat dosa, kesenangan tu sekejap je dia hilang. Ya kan? Senang minum arak, berapa lama? Sampai kita mabuk. Habis tu mabuk dah lupa dunia. Habis tu besoknya muntah-muntah. Ustazah ada punya banyak kawan yang walaupun mereka Muslim, mereka suka minum khamar, ya, dan mereka dengan terbukanya gitu. Saya tak sukalah dia punya efek ni habis minum khamar. Habis minum arak je mesti mabuk, habis tu muntah. Kita sampai ada yang dia kata support group untuk buat hangover soup. Hangover soup ni adalah satu yang mereka akan minum sehari setelah mereka dah mabuk untuk mereka menenangkan diri agar tidak muntah-muntah dengan sangat parah lah. Jadi saya tanya, kenapa sih menyiksa diri? Udah tahu haram. Haram tu satu poin. Tapi sampai yang enaknya, yang bestnya, yang bersenang-senang tu sekejap je. Dalam mungkin tak sampai lah 1 jam. Dia merasa, wah, bestnya dunia hilang gitu. Masalah habis gitu. Besoknya, waduh, rasa macam, kalau saya tanya teman saya tu, macam mana rasanya? Dia kata macam perut tu diterbalikkan, dikeluarkan, habis tu disikat pakai sikat besi. Ya Allah, habis tu boleh lagi menyiksa diri. Manusia gitu banget Jadi, ingat, kesenangan itu hilang. Tapi dosanya kekal bersama kita. Wal'iyazbillah min dzalik. Jadi, nanti akhwat, tolong tengok homework bacaan nanti malam ni. Daripada agar. Inilah kemudian Allah. Padamlah kat sini. Oh, sampai mempesona kemarin. Okay, agar apa? Kita copy to the next page. Kita try tengok dulu. Allahumma salli ala Muhammad. Okay. Agar sang hamba. Okay. So, kita akan sambung sikit bacaan malam ni. Seperti yang dijanjikan, one more page. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah wa iyyakum bihi. Agar sang hamba dapat meraih pahala yang berlimpah lagi sempurna dan dapat mengecap kebahagiaan abadi disebabkan semua larangan yang ditinggalkannya di dunia yang fana demi keridhaan Allah. Ini exactly apa yang kita bahaskan tadi. Tentang ghibthah tentang orang lain, dan kadang hal-hal yang kita duk jealous tu, kita tak boleh nak buat pun. Ataupun kalau kita lakukan, dia akan membuat kita merasa sekejap je happy, habis tu lama dosanya yang buat kita rasa sengsara. Yang buat kita rasa tak happy. Buat kita rasa macam berat, rasa macam penat gitu kan. Merasakan kebahagiaan abadi disebabkan semua larangan yang ditinggal. Allah SWT juga memerintahkan setiap jiwa untuk berpuasa dari segala yang diharamkan olehnya saat ini, agar semua itu dapat menjadi hidangan buka puasa. Cantiknya jadi hidangan buka puasa kelak nanti di akhirat. Untungnya Allah telah mengabari kita semua bahawa terik panas tengah hari puasa telah berlalu dan hari raya perjumpaan dengannya segera akan tiba. Masya Allah. Semoga Allah berikan kita semua husnul khatimah. Kat sini boleh doa. Allahumma ikhtim lana bihusnil khatimah. Kalau ada yang tanya Ustazah, kalau Ustazah bacanya macam sampai situ je ke? Ya. Saya takkan baca yang wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Kenapa? Tak nak sebut pun kalau boleh. Ya Allah, saya nak ini. Ini je, saya nak fokus pada ini. Kalau misalkan ada yang kata, tapi kan doanya full. Allahumma ikhtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Betul, dan kalau yang nak baca silahkan. Tapi menurut Ustazah punya husnuzan dengan Allah tu, kalau boleh saya tak naklah sebut yang buruk-buruk. Memang Allah akan berikan kita yang baik karena kita berharap 100% yang baik dengan itu. Tapi kalau kata saya nak doa spesifik, saya tak nak ini, saya nak itu, boleh silahkan. Cuman mungkin
Ustazah kena belajar lagi lah untuk jangan takut dengan hal yang kita minta dengan Allah SWT. Tapi sesebutnya yang baik-baik je kalau boleh. Kalau segera tiba tu saya rasa macam nak jumpa dengan Allah besok, tapi betul ke dah ready? Tanya lagi diri, ya kan? Nah, bagi setiap jiwa yang telah diciptakannya, Allah telah menyiapkan sesuatu yang agung yang tak akan pernah terperikan nilai harganya. Dekat sini nanti, insyaAllah saya akan titipkan untuk kalian satu ayat Quran. Okay. Sesuatu yang agung tak akan terperikan nilai harganya. Nanti insyaAllah in the next class kita akan mulakan dengan tadabbur ayat Quran itu. But before that, I will just give you homework lah kat sini. InsyaAllah nanti I will write down. Hari ni berapa bulan? 20. Oh, hari ni ulang tahun ayah adik Ustazah. Tolong doakan beliau ya. Beliau dah dekat Yaman, tengah berjuang dengan nafsunya sendiri, dengan rindu keluarga, dengan khawatir orang tua. InsyaAllah doakan beliau jadi anak soleh, menjadi kebanggaan Nabi Muhammad SAW, dapat menjadi talibul ilm yang sebenarnya. Ditarim beliau. Ditarim pun banyak dia punya. Ditarim lah, Masya Allah. Katanya, tarim tu Masya Allah tempat wali. Yes, tempat wali. Tapi kalau kita belum jadi wali, kita banyak ujian di mana-mana. Dan untuk menjadi wali tu memang bukan mudah je. Bukan satu kali ujian, habis tu dapat jadi wali. Tak kan? Tapi insyaAllah. InsyaAllah khair. Baik. Next, satu kenikmatan tersembunyi yang tak pernah dilihat di mata, tak pernah dilihat di telinga, tak pernah terbesit dalam hati manusia. Okay, next. Saya nak minta kalian cari kata bahasa Arabnya supaya kalian boleh hafal. Apa al-jannah? Okay, dekat sini poin tentang ta'riful jannah. Karena kita baca kelas bacaan kitab, jadi kalian kena akrab lah dengan teks-teks dalam buku ni. Kalau kita cuma baca, Ustaz menjelaskan semuanya, kalian tak jadilah baca kitab. Kalian cuma mendengar kitab. Ta'riful jannah. Tolong, ini harus dihafal. Nak masuk syurga tapi tak tahu apa maksud syurga. Ta'rif ni maksudnya apa? Erti. Apa maksud ataupun erti syurga. Kalau dekat sini dia dah bagi tahu dah maksudnya apa. Tak pernah lihat mata dalam bahasa Arabnya. Okay, dalam bahasa Arab. Inilah spesifik dia. Ini kena hafal. Kalau sudah bagi tahu dia punya clue, awalnya mala ainun ra'at. Lepas tu dia sampai habis. Sikit je, tak panjang. Yang penting kita faham ini adalah dia punya meaning dia. Okay? Sebab nanti kita boleh minta, ya Allah saya nak jannah. Jannah tu bukan hanya setakat susu, syurga susu, apa namanya, Allahumma salli ala Muhammad. Sungai susu, ya kan, air khamar yang tak memabukkan, dapat jumpa dengan ahli keluarga, dapat jumpa dengan Nabi Muhammad SAW, bukan. Tapi ini adalah erti syurga secara asas, secara dasar, secara basic, ya. Tapi hikmah ilahi telah menetapkan bahawa semua kenikmatan itu hanya dapat dicapai melalui jalan yang tak disukai oleh orang, lagi melelahkan, dan tak akan ada yang dapat mencapaikan kecuali hanya dengan melewati titian kesengsaraan dan kepayahan. Allah telah menabiri semua kenikmatan itu dengan hal-hal yang dibenci. Masya Allah. Untuk melindunginya daripada jiwa-jiwa yang hina dan selalu memperturutkan kenistaan. Tapi tentulah setiap jiwa yang luhur pasti akan mengejarnya. Yang dalam perjalanan perjalanan ke arahnya segala kesungguhan akan jelas terlihat untuk kemudian sampai kepada tujuan yang paling mulia. Allahumma ja'alna minhum. Okay, so insyaAllah kita sampai sini dulu bacaan. Nanti kita akan start daripada kelas lepas. Kelas next class. InsyaAllah ta'ala fi khair wa lutuf wa afiyah. Bacaan kita sambung. Okay, daripada 20 hari bulan. So, homework ayat Quran dia. Apa Ustazah ayat Quran? Ustazah nak minta antum semua tolong tengok dalam Quran ada tentang perkataan qurrata ain. Okay. Qurrata ain dekat dalam surah As-Sajdah. Siapa yang pernah hafal, Alhamdulillah. Tolong tengok tadabburi sekejap, baca maksud, jadikan amalan, jadikan hafalan, jadikan pegangan. Surah As-Sajdah ayat ke-17. Surah As-Sajdah ni surah ke-32. Okay. So, tengok dalam ni ada perkataan qurrata ain. This is the exact same thing yang kita bagi tahu kat sini tentang sesuatu yang agung. Allah telah menyiapkan sesuatu yang agung. So nanti kita tengok apa qurrata ain yang saya dapat dalam syurga nanti. Okay. Okay, sampai situ dulu. Saya ada kelas satu lagi lepas ni. Jazakumullah khair kathiran. Kita tutup insyaAllah dengan tasbih kafarah dan surat al-asr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Untuk soalan Ukhti Amalina, tips hafazan.
macam mana nak okay, tips hafazan, jaga makan minum. 2, baca sebelum tidur. Okay, itu penting. Sebab sebelum tidur kita punya otak insyaAllah dia record, dan kalau nak hafalan baru di awal pagi. Kalau nak murajaah sebelum tidur. Itu yang sudah selalu pegang lah. Hafalan baru di awal pagi lepas fajar. Nak murajaah yang lama sebelum tidur. Lepas tu kalau jaga makan minum, make sure daripada sumber yang halal. Syubhah no, haram absolutely no, obviously. Jaga mulut, okay. Dan juga selalukan membaca, mendengar, melazimi. So menghayati Quran tu meaning not just you baca, tapi orang lain baca you dengar. Orang lain dengar you baca. Semua tu lah. So point tu macam selalu berlaku. Nanti insyaAllah detail in the next class Ukhti Amalina. And then tentang mentakdimkan hafalan dan apa ni? Susah tak faham soalan. Nanti tolong jelaskan dalam chat kalau boleh. Dekat Instagram DM boleh, dekat WhatsApp boleh. Mana-mana lah yang Ukhti Amalina selesa. InsyaAllah kita akan bahas di kelas akan datang. Okey, sekali lagi. Aku luka wali hadha wa astaghfirullah wa lakum wa jazakumullah khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazaan tanota. Ukhti Qamar. Ya, lebih baik Ustazah. Yuk, Assalamualaikum. Jazakumullah khair. Maaf lahir batin. Alhamdulillah, daras kita pada malam hari ini telah selesai. Semoga apa yang Ustazah sampaikan, kita semua mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan dapat kita terapkan di kehidupan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Syukran jazakumullah katsir atas kesempatan waktunya Ustazah yang telah begitu banyak pengorbanannya agar bisa dapat hadir di pengajian kitab bulanan kita. Kita doakan bersama semoga guru kita senantiasa sehat selalu, panjang umur, penuh rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, dan dimanapun beliau berada Allah Subhanahu wa taala berikan sebaik-baik penjagaan, perlindungan, dijauhkan daripada segala musibah. Amin amin ya rabbal alamin. Fakira atas nama tim hikmat menyampaikan memohon maaf sebesar-besarnya. Pasti banyak kekurangan dan kesalahan. Adapun pertanyaan seputar kitab kita dapat diajukan di dalam grup rumah ngaji kita. Nanti akan kami sampaikan kepada Ustazah. Mungkin itu saja. Tadi pengajian kitab kita sudah ditutup dengan tasbih keparah oleh Ustazah. Sampai berjumpa di tahun 2026. InsyaAllah jumpa lagi di Januari. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, penuh rahmat, dan dalam keadaan sehat, terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu saja akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.